Empreza Austrália halo diskriminasaun hasoru traballadór timoroan sira. Prezidente José Ramos Horta hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin fila hikas mai Timor-Leste husi Austrália iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, Dili, sábadu loron 12 fulan Outubru tinan 2024. Durante semana ida liu iha Austrália, Horta mós hala'o vizita ba kompañia Tasmania ne'ebé timoroan balu servisu ba. Iha nia palestra, Xefe Estadu kritika maka'as kona-ba atendimentu kompañia ba traballadór timoroan sira ne'ebé servisu ho sira. Halo palestra dala ida tan iha universidade iha Tasmania. I depois liu ba Melbourne. Melbourne maka atividade ida de'it iha Universidade Victoria. Universidade ida ke timoroan barak bá estuda ne'ebá, halo mestradu, doutoramentu ne'ebá. I problema ida ke ha'u foti maka'as Austrália, kondisaun traballadór sira-nian. I klaru, ita Timor kontente, ha'u rasik mak uluk kedas nu'udar Ministru Estranjeiru, halo lobby Austrália para simu traballadór timorense. I ne'e importante, maibé iha aspetu balun ke ha'u la konkorda, ha'u ko'alia maka'as. Ida-ne'e informasaun sira-ne'e la'ós be ha'u simu arbiru, lae, ne'e bazeadu iha investigasaun ema barak halo, inkluindu embaixada ita-nian iha Austrália, ke dala ruma vensimentu simu ne'e la korresponde ba vensimentu ne'ebé justu iha Austrália rasik. Depois, hela fatin ne'e, bele ema na'in-ualu ka neen hela iha kuartu ida, de kompañia nian. I depois, ida-idak seluk hanesan be kuartu individuál, mas afinál kuartu individuál. Signifika kuartu ne'e bele kusta 700 dólares semana-semana. I depois transporte, sira rasik maka kada traballadór mak selu, hosi be nia hela fatin ne'e ke pertense ba kompañia, selu kompañia. Depois tama ba bus ida, boot ida, selu tan be bus ne'e para bá nia fábrika. Ha'u hatete ba sira, iha Timor, ami bus be governu nian ka universidade nian ka Heineken nian mós tula ema i la selu fali transporte. Kompañia obrigasaun atu buat sira-ne'e sira simu di'ak, ha'u halo situasaun ba nakdoko kedas. Dia seguinte, instituisaun boot ida naran Australian ACTU, Australian Council of Trade Unions, ke boot, importante, ko'alia mós maka'as, maka'as liután buat ha'u ko'alia ne'e. Akuza traballadór sira, akuza governu. Entaun, ha'u hanoin ne'e sei book para kondisaun di'ak liu ba traballadór sira. La'ós ita-nian de'it, maibé traballadór sira hosi Pasífiku nian mós. Embaixadór sira Pasífiku kontente ho ha'u-nia intervensaun. Tanba ha'u temi mós traballadór Pasífiku sira-nian. I sira kontente, tanba sira hatete ita-boot ne'e konsege be book situasaun iha Austrália ne'e. Portantu, maibé ne'e, klaru, la signifika ita la kontente programa traballadór nian, ne'e kontente, mas tenke hadi'a liután para sira bele lori simu osan boot liután mai sira-nia família. Agora iha aeroportu hasoru balun, luk ida, sira fila mai férias, mai deskansa, depois sira fila fali ba Austrália. Mak ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.